Dan adapun faedahnya, faedah daripada kita mempelajari akan ilmu yang berkenaan dengan masalah hati ini, maka menyampaikan ia kepada mengosongkan hati daripada yang lain daripada Allah Ta'ala. Jadi awal-awal orang nang belajar masalah tentang ilmu hati, karena tunggal dikitan kawainya itu menghilangkan segala aghyar atau sesuatu atau masih wallah nang selain yang selain daripada Allah Ta'ala. Tujuan kita belajar ilmu tasawuf tuh, artinya di hati kita ini menghilangkan segala sesuatu apa jua pun, hatta sampai pengrasaan adanya kita di hati lah, di hati. Tapi ini betiti, hati betiti itu bertahap, tunggal dikitan lah ya, adalah tunggal dikitan. Jadi nang ada di hati itu kena hanya memandang. Nah, kita nang orang awam nih dipintangan dulu memandang apa jua pun nang terjadi nang ada ini baratan adalah af'alnya Allah Ta'ala, gawian Allah Ta'ala di hati andaknya. Boleh diucapkan ketika dalam pembelajaran atau belajar. Nah, sebab yang berkenaan dengan hati ini, inilah yang menjadi daripada nazrah Allah Ta'ala lawan kita, pandangan Allah lawan kita, pandangan Allah kepada makhluknya itu dilihat daripada hatinya makhluk tadi. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah Ta'ala kadang memandang akan bentuk fisik kamu, hendak putih ke awak, hendak hirang ke awak, hendak tinggi ke awak, hendak rendah ke awak, ya kan? Hendak bungas kah atau kada kah? Bukan menjadi tolak ukur pandangan Allah kepada hambanya. Wa amwalikum bukan jua tolak ukur pandangan Allah Ta'ala itu kepada harta yang kita miliki atau pangkat yang kita punya. Apakah orang nang sugih aja atau orang nang berpangkat aja nang Allah pandang dengan pandangan rahmatnya? Ada. Mau orang sugih, mau orang miskin, mau itu berpangkat atau orang biasa, mau itu pejabat, mau itu rakyat. Yang jadi pandangan Allah Ta'ala, yang jadi penilaian Allah Ta'ala kepada hambanya itu apa? Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah memandang akan hati kamu dan amal ibadah kamu. Kenapa didahulukan memandang hati? Sebab dari hati yang bersih, dari hati yang jernih, dari hati yang ikhlas, maka a'malikum itu, gawian atau ibadah kamu itu akan menjadi baik. Ibadah kita ini baik kadanya tergantung daripada komando hati kita. Makanya yang didahulukan pandangan Allah kepada makhluknya, kepada kita beratan hambanya adalah hati kita. Ketika hati kita bersih dari segala macam penyakit-penyakit hati, kekotoran hati, nah niscaya amal yang kita gawi pun akan mengikut jua barasih. Jadi mun hendak beribadah itu ikhlas,
maka kita dahulukan membarasihi dahulu akan hati kita. Di hadis lain ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghah. Ketahuilah olehmu wahai umatku, di dalam tubuh itu ada segumpal daging. Idza salahat, apabila bagus daging itu, salahal jasadu kulluh, niscaya seluruh awak itu akan baik dan bagus juga. Wa idza fasadat, apabila rusak atau kada baik akan segumpal daging tadi, fasadal jasadu kulluh, maka akan rusak juga, akan cedera juga, akan kada baik juga seluruh awak. Ala wahya al-qalbu, perhatian ya Rasulullah, itu adalah hati. Jadi penting benar kita ini akan memelihara dan menjaga hati kita dari segala macam penyakit-penyakit yang berkenaan dengan hati. Supaya apa? Supaya amal ibadah nang kita gawi ini barasih. Allah itu maha bersih dan hanya menerima yang bersih-bersih saja. Ini hikmahnya kita mengaji masalah hati tadi. Beribadah sudah mau, alhamdulillah, alhamdulillah. Sembahyang berjamaah mau turun, alhamdulillah. Hadir ke majelis ilmu mau turun berdedangar malai, alhamdulillah. Meskipun misalnya di awal-awal terpaksa, kada apa-apa. Diolah peraturan bang, paksa saya berduduk misalnya nih, ya kada apa-apa. Awal-awal itu terpaksa kada apa-apa. Sebab kada beratan orang itu kawa mencapai makam ikhlas. Amun kita mahadang ikhlas hanya beramal, apabila beramalnya. Nyo kenapa kada sembahyang berjamaah di masjid atau dilanggar? Nda belum kau menjaga hati aja, masih takabur lagi, masih merasa harat nda bila sembahyang berjamaah di masjid atau dilanggar. Babila berasihnya kita. Nyo kenapa kada menyumbang, kada bersedekah padahal nyawa orang sugih. Nda mun bersedekah menyumbang ke masjid tu rasa undane harat daripada orang. Jadi mahadang undani supaya berasih hati hanya menyumbang. Nang ianya engken juga bang. Cuma bisa mencari alasan. Apakah mahadang kita harus bersih hati? Apabila berasihnya hati kita. Dan ketika kita merasa berasih hati, nah ini yang salah. Merasa berasih. Jadi biar lantaran dorongan terpaksa kah dulu, kada apa-apa gawi aja ibadah. Makanya di pondok tulah di antara hikmah atau fadilahnya orang nang pondokan itu berkurung ayahandalah, artinya tuh begana di pondok lah kayak itu, nah kada nang bebas keluar masuk. Kan di situ kanakan pondok tuh diatur waktu segala macam, diolahkan peraturan. Bangun misalnya sebelum subuh di masjid atau musala pondok, sebelum azan berkumandang sudah siap. Ini mendidik untuk mau hati itu beribadah dan mempersiapkan ibadah itu. Terlebih kewajiban yang 5 waktu lah, didikan pondok bagusnya nih. Ya, soalun alhamdulillah pernah merasain nang pondok bakurung lah bahasanya kayak itu waktu di Al-Falah gitu nah. Memang waktu kita mau mondok belum sadar kayak hendak yang model kayak hati ini maunya lapahnya diburu, nah, bilang mengeluh terus waktu di pondok. Nah ketika sudah berjalan waktu, pikiran sudah dewasa, lah alhamdulillah bahari jaka kada tuh dikarasi duduk antara maghrib isya. Kada boleh kemana-mana di pondok tuh. Jadi sembahyang maghrib, qobliyah, taubat, hajat, kena taklim misalnya atau baca burdah, madang isya.
wajib berataan kayak itu. Nang masih umur nak berramian berat teh hati dulu. Tapi barakat dilatih tadi kadang alih tuh menggawi waktu kita sudah keluar pondok. Kenapa tak biasa di pondok kayak itu? Sama kita misalnya kada di pondok, biar aja dulu terpaksa kah? Bilang jaka umpama orang ini patuh duduk di kursi ayahanda. Ya kah? Tanda tangan, borong mbak AC. Dapatnya di majelis taklim nang sejam nang kai setengah hari duduk. Besila janainya. Baik itu tahiyat awal, ubah tahiyat akhir. Kipuh bahasa orang Banjar tuh kipuh. Kenapa? Karena tak biasa. Karena apa? Biar aja dulu. Biar terpaksa dulu kada apa-apa. Biar gengsi dulu kada apa-apa. Yang penting mau beribadah. Ini kita melatih nafsu kita nang awam nih. Biar aja karena terpaksa dulu. Biar sembati orang nyawane sia-sia ya beribadah nang terpaksa itu. Biar aja tuh. Kadang sia-sianya peng Tuhan kasih itu tuh pinu mesti memponis orang sia-sia. Nang penting mau beribadah dulu mintu tuh biar terpaksa. Biar supanon mintuha dulu yang darah. Mintuha takana imam di masjid mutakin janai. Pada waktu bujangan ke masjid tuh setahun 2 kali ya hari raya. Jumatnya kada tahu kisah di masjid. Jodohnya misalnya bini anak imam di masjid mutakin mau kada mau ay. Umpatnya juga walau terpaksa. Kada apa-apa. Ada itu bagusnya beisian mintuhan nang tahu di agama soy. Ada kisah nang sama-sama buntat di agama yang dai. Nang mintuha buntat kada tahu lalu di agama, nang minantu sama kada tahu lalu di agama. Tuntung hari Minggu soy betatay asar sumbahyanganay. Mintuha naranya merasa kada nyaman kada sembahyang lawan minantu, dikira minantu penyembahyang, nang minantu kayak itu juga pada saan rasa kada nyaman, namun kada sembahyang, mintuha di kada penyembahyang, padahal sama minantu kada penyembahyang, mintuha sama juga kada penyembahyang, sembahyang asar. Kemnaklah jadi imam, kada bae, pian gak jadi imam, kada nakai aku nih hendak marasai nih anu nang ikam nih, ya kak kada bae kada abdal mun kada nang tuh jadi imam, batu tunjulan kayak itu saya macam-macam alasan. Parak 5 menit batu tunjulan kayak itu aja dah. Aja yang itu sudah aku jadi imam. Bayang asar kan kada bersuara juga. Bismillah harga ketahuan juga kalau Fatihah. Cuma nang kada pernah sembahyang, berdua nih. 6 rakaat dah asar belum tuntung juga lagi. Jadi nang bini di dapur bingung aja lawasnya sembahyangan. Bila tuntungnya. Masih ya Allahu Akbar. Jadi yang bini di dapur bekiau nih lawan nang laki. Oh abahnya belum tuntung nggak lagi aja. Sembahyangan. Jadi jangan mintuha nih. Kayak panak sedangkah aja. Mandiri ke belakang. Igi bahaya. Aja sudah aja. Nah, tuntungnya kayak itu kada salam kada. Orang sama-sama buntat di agama ya Pak. Kayak panak sedang aja. Ini sedangnya sudah bahaya. Lalu tuntung aja sembahyang. Itu hikmahnya kita ini kada alim soy. Kada pa ibadah. Cari kawan nang alim nang pa ibadah. Sedikit banyak ada kita tak umpat kayak itu nah. Jar bahasa guru bahari mun bakawan orang bajual minyak harum. Meskipun kada tercapai terculit minyak harumnya, aromanya ada. Tahiyut kita ya Allah yang darah. Sebaliknya, mun kita berkawan orang, ini kada menghinakan, misalnya nang berjual harang, walaupun kita kada mencapai harang, sedikit banyaknya ada, karena ingoh-ingoh harang tuh ada debunya kah? Almar'u ala dini khalilih. Seseorang itu tergantung daripada kawannya. Amun kawan nang katujuh misalnya pemaulitan, malah ya Allah, alhamdulillah. Sedikit banyak ketujuh juga tuh dan bisa bersyair menyahut. Ya kenapa bakawan rancak. Takana kawan nang ketujuh benyanyi, ayam sudah.
Romai Rama tuh 2 album hafal. Kenapa? Kawan bukan penyanyi, Pak. Kawan ketujuh nang mana bebinian sedikit banyak, nomor WA di HP banyak bebinian Ustaz. Jadi pentingnya tuh kawan nang kita perlu kawani. Ya di akhir zaman ini lagi misalnya ya macam-macam fitnah segala macam tuh. Mak aman tuh berkawan ya orang-orang soleh, baik nang masih hidup maupun nang sudah meninggal. Dengan jalan apa guru? Ya ziarah kubur ke makam-makam orang-orang soleh tuh berkawan dua naranya lawan sidin. Dan kita yakini bahwa orang-orang wali itu kada mati, kada meninggal. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Ya kah? Beda alam ya. Itu kehendak Allah Ta'ala kada kawai. Ada kok dibahas sudah mun Tuhan baka hendak. Kada masuk di akal guru wae. Yang memikirkan non akalnya teh banyak kayak kejadian nang kada masuk di akal. Memikirkan non akal buntu akal kita ada kok memikirkan. Mun itu sudah apa kelasnya kehendak Allah Ta'ala. Mun Tuhan mahendaki biarpun nang kada masuk di akal jadi bagi Allah Ta'ala. Itu diantara hikmah kita mengaji akan ilmu tentang pemberasi hati ini. Sebab yang Allah pandang daripada kita makhluknya ini adalah hati kita. Nang sumber hati tadi bilanya baik, maka mengomando ini akan awak kita ini berataan baik. Zahir batin. Bilanya hatinya bersih tuh gawian sempurna tuh soe. Bagus tuh. Nah makanya itu sering-sering kita membaca doa nang ya muqallibal qulub sabbit qalbi mensorongan ya atau sabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Ya Allah nang pian membolak-balikan hati kita inilah haula wala quwata menyadari bujur. Nah saat ini nak kita dudukan di masjid amun kada Tuhan nang mahandaki nang membolak-balikan hati nih nyawa unda andak hati nyawa dan awak nyawa di majelis di Masjid Mutakin malam Kamis misalnya Tuhan mahandaki biarpun kegaringan misalnya toh kawah kita turun tetapi ketika Tuhan nang muqallibal qulub tadi malaikat kada mahandaki kita duduk di majelis di masjid malam Kamis ba'dal maghrib sampai isya kena macam-macam alasan yang datang di kena apa kah timbul tugas mendadak kah misalnya dari kantor kan pada hendak turun sudah Allah Ta'ala kada mahandaki ayo bersyukur itu tuh maksudnya ya kah dan tidak ada pernah di hati kita rasa harap dari orang aku saat ini di masjid duduk baitikaf ya kah mendengarkan ilmu mendengarkan pujian kepada baginda Rasul isya habis isya kena walau alam kemana kita apakah tetap beribadah kah atau gawian nang fudul kah nang kada jadi hasil bahkan bepandiran kata kakaruan tuh kada jadi hasil lah yang adalah jadi pahala kada jadi duit kada dan kita katuju menggawi nang itu pepandiran kena nyambati orang menggibah orang kan besair misalnya paling lawas 5 menit menggibah orang sejam 2 jam tahan nyambati orang tahan kita tuh jadi mensyukuri maksud ulun ini ketika kita Allah berikan kesempatan untuk berhadir di tempat-tempat kebaikan, di dalam waktu kebaikan. Nah, syukurilah dan akan siapakan waktu dan kesempatan untuk berhadir. Ketika urusan dunia mahaur, kalahkan urusan dunia tadi dulu. Tahu aja misalnya jadwal pengajian atau ya majelis apalah misalnya toh. Jam ini sampai jam ini, nah
jangan ada lagi urusan dunia yang mahaur di antara jam itu, antara maghrib isya lah misalnya kayak itu. Nah di masjid Mutakinib taklim ada misalnya guru siapa kah. Nah di antara maghrib isya nih jangan ada urusan dunia itu yang mahaur, kita kada duduk di majelis. Tampulo majelisnya ada, guru nang malajari ada, tinggal datang aja lagi kita ke sini. Umpat sembahyang maghrib, tuntung sembahyang maghrib baca yasin, imam memimpin akan mbah tuntung ke ba'diyah maghrib hendak guring lagi sambil mendengar ceramah bapak juga. Itu tuh. Jadi kita mudah-mudahan sama-sama selalu kita berdoa kepada Allah Ta'ala nang membolak-balikan hati, mudah-mudahan senantiasa Allah memberikan kepada kita berataan istiqomah dalam taat ibadat kepada sidin. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bissawab.